Example 7.2. An essential step in contact process is the oxidation of SO2 sulfur dioxide to SO3 sulfur trioxide. جنهن جو ريئيڪشن مليل آهي. هاڻي ڪانٽيڪٽ پروسيس سلفيورڪ ايسڊ جي پريپريشن جو پروسيس آهي، جنهن ۾ هڪڙو اسٽيپ هي آهي. هاڻي if in an experiment there are 5 moles of SO2, 4 moles of O2 and 2.8 moles of SO3 present at equilibrium state in a 2 dm cube flask to calculate Kc. هاڻي مول مليل آهن، ڪي سي ڪيلڪوليٽ لاء ڪيلڪوليٽ ڪرڻ لاء پاڻ ڪنسنٽريشنس کڻندا آهيون، concentration of product to the concentration of reactant. هاڻي ڏسو، پهريان ڊيٽا ٺاهيون. ڪنسنٽريشن آف ايس او 2، هن بريڪٽ جو مطلب concentration of S O 2، S O 2 آهي 5 moles, 5 moles of SO2، 5 upon 2 mole per dm cube، dm cube آهي 2، مول کي dm cube سان ڊوائيڊ ڪيون، هاڻي ٿي پوندي ڪنسنٽريشن، اهو ٿي پوندو 2.5 mole per dm cube. Concentration of O2، 4 moles of O2، 4 upon 2 moles، volume ساڳيو سڀني جو، ٿيندو 2 mole per dm cube. And concentration of SO3، SO3 آهي 2.8 moles، 2.8 divided by 2 moles per dm cube، اهو ٿيندو 1.4 mole per dm cube. يعني ڪي سي فائنڊ ڪرڻو آهي. ڪي سي جو فارمولا لکون پهريان هن ريئيڪشن جي لاء. K C is equal to product upon reactant، concentration of product SO3 power 2، coefficient کي پاور بنائينداسون، SO2 power 2 reactant and O2. Kc is equal to SO3 product، ان کي مٿي رکون، 1.4 square upon SO2 2.5 square into O2، this is 2. Kc is equal to K square 1.4 جو اسڪوائر ڪيون، جواب جو 1.96، 2.5 جو اسڪوائر 6.25 into 2، 2 ساڳيو. هاڻي K C is equal to 1.96 upon 6.25، sorry, هن 2 سان ملٽيپلاء ڪيون، 6.25 انٽو 2 ٿيندو 12.5، 12.5 ملٽيپلاء ڪري رکونس. هاڻي K C is equal to 1.96 upon 12.5، ته اهو آنسر اچي ٿو وڃي، ڪي سي کي ان سان ڊوائيڊ ڪيون ته 0.1568. جيڪر يونٽ لکونس ته پروڊڪٽ جا 2 مول آهن ۽ ريئيڪٽنٽ جا 3، ته ڊنومينيٽر ۾ هڪ مول وڌيڪ آهي، ته اهو mole per D M cube inverse ڪري لکنداسون ته اهو اچي ويندو ڊي ايم ڪيوب پر مول. اهو آنسر آهي.